Omot hese thau ta. Yang ni jekhe to mana jaga kis kiri ka. Agi Aro dam ni proposal di mana ha. Ada. Mobile tiki ya ta. Mobile tiki teman no. Oh dam senda aro munga biang senda apa? Amu itu jaga nah, silukan ni Yang kak sa teman sa boleh ya. Orang ano nori ro sa. Oro ba arok sima. Kanta orang di sini. Teh ka shangu. Ai bus tango. Ron kisah bus tango. Hewe. Mo yang kau pun nang nang mana? Oh yang na yang Ha jual riak. Mo Itu jalan tangga kita kalau bisa pakai musuh musuh tangan naik. Kali ke musuh kalau ini Ramchandra constituency bisong khobjak pochim belchora bai puru belchora ni kacharo chini muri chora ni kaisa chini tui dongo ajago chini ti kwak mani bagai kwbang ma chini jagarok kwak thamai ja chai borok khetoro mai themerong tongha amon bagai chung chini amse guri nai katai chung mono bahai ke chini o tui no chung khewui chini je jagarok no chung kasuinarak manai o mahai ke chung lama manai tuknai tangke chung demand khlaikia je chini DDD se habang bagai chung omna taba abada chung khainan ching thana phan kari ko to phano state ni bakhakte chung chini borong gone MLA no chung request khlaio chini amsani lukorong ni hamkarai ni bagai chini o khetarno kasinar nan bagai kwagya khlainan bagai chini borong gona ni bakhako bakisa chung bai horo tai ang sakbai thang thangai chini DM bai thang kok salainai jate chini amsani lukorong ni o jagarang bahai chung safe khlai bus kang obong ni je kristi khaina borok khaina ni susuk manane